Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, balik lagi di channel Kusme Panam. Channel saya mau casting. Casting kemana ya? Saya tripnya bersama paman saya teh. Dia sudah ada di depan tadi belajar casting. Untuk set peralatan saya menggunakan Corrado DC. Jorannya Shimano Spread. Oke lah, lanjut ngeceles. Spotnya pindah-pindah nanti guys. Oke, lanjut bucal. Mau nggak ada hasilnya guys. Harus ada nih. Sudah coba jalan. Keren boleh nanti semua. Dua kali narasi di karok mas. Oxford. Oxford. Oke guys. Bawa sangkut lagi. Serak. Alhamdulillah. Lumayan lah ukurannya. Mantap. Ini guys, step pertama ya. Kita berangkatnya sudah siang guys, jam 9 tadi. Rencananya jam 2 mau pulang lagi. Ini step pertama. Mantap. Oke. Umpannya saya pakai Bazilur. Oke. Tackle seperti biasalah. Corrado DC, Shimano Spread jorannya. Oke, lanjut. Ini kolong bagus om. Sinilah arah Roman. Nyangkut. Kita masih enggak sih guys.
Udah lepas guys. Masih ada guys, masih ada guys. Oke, strike. Gabus guys. Pakai abilur. Mantap. Pakai abilur ya, modelin. Strike gabus. Oke. Udah siang guys. Jadi saya casting gabus dulu. Toman yang gak makan panas ini. Oke. Oke, strike rupanya. Lihat di lain tadi. Lumayan ini ukurannya. Banyak gabus guys. Telak lagi ya bilur. Saya ngelihat di lain tadi. Oke, mantap. Oke, strike. Telak lagi, abilur. Mantelin. Oke lah.